Ti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Aday ta, Emma. Nakupin kong dagiti kawusta nga aramatan ta inton rabii. Sige, si kanti makaam mo, tain nakisagana ti kanenta. Mangantapay sakbay asumrek ta ijay club. Sino ka ang kalat? Asimrek di sa dagos... Tagtagay. Rumarkan! Rumuarak inton, madamdama. Aguli magkayularan. Sino ka? Oh, adi kita nung. Agyaman ka. Dagiti pulis. Agorek. Sapsapulan na kakadidag iti pulis. Basta agulimak ka. Apay, mister. Asino ka? Apay akabutang mo ti pulis. Nag-hold up ka kadi? Wano nagtakaw ka? Wano anya? Saan? Apay nga rin nga aglamlamang ka dito'y dagusmi. Hindi ka agdanag. Saan kayo adangran? Agtatakaw ka kadi? Saan? Anya nga rin di atrasom ka dagiti pulis. Awan. Nakadayon dagiti pulis. Mabalin kon ti rumar. Agyaman nakitidanom nga impainom yung kanyak. Sige, rumara kon. Mabit na ang. Anya tinagan mo? Saan na naskan nga ibagak? No kasta, awagan ka iti Mr. Bad. Anya? Nalabit adakas ka tao. Iso asap-sapulan na ka dagiti pulis. Rimuaran ni Mr. Bad Sharon. Nakigtutak itay. Takala at asimrek dito'y dagusta. Dakas a tao. Iso siguro asap-sapulan ti pulis. Ngam, di nata dinangran. Sayang, nataerpay mat. Ay, nagpintas dagiti mata na. Miningmingak na imbag. Aday ta ka manan, Emma. Nakakita ka man nga minan, iti nataer. Oh, saan ka di? Nataer day di alalaki. Ngam, sayang mat, tadakas a tao. Isong inawagak iti Mr. Bad. Ay, sayang nga agpaiso ti kinataer na. Tadakas mat ti aramid na. Kanya nga tati inaramid na. Siguro, nag-hold up. Tapay asap-sapulan ti pulis. Anyan, sayang, nataer pa'y mat nga rod. Malakit din. Ingkan isagana ti taraunta tamangantan. Sakbay amapanta iti club. Sige, kat ikabil mo aminan itibag dagiti masapsapol ta. Kitaam tapno awan malipatam. O anya, nakabayad kan iti matrikulam? Wan manang, maudin a semestre raytoy. Nasayat no kasta. Wan gaya manang, kurang ti allowance ko ita. Nga maalak to jitang dan ko anak kilabada kada Mrs. Lee. Isupay nga allowance ko. Wan ading ko, agan anos ka ha? Di ka agdanag, taag-diskarte ak iti pang allowance mo. Tapno saan ka nga agbambanog ang makilablabada. Kabaalak, manang. Ala, agan anos kalata ha? Igaod mo ti panagadal mo para iti masakbayan. Wan manang. Manang, anya nga tano agtrabaho akmot iti restaurant a pagpapaayam. Uray part-time laeng. Ha? Kwa? Saanan? Imbagak matankan ka, asya kon ti makaamo iti masapsapol mo. Saan ka nagtrabaho? Basta ti makunak, igaod mo ti agadal, taparakan ka dayta. Ti kayat ko, saan ka atumulad kanyak? A high school laeng tinagpatinggaan. Sika talaga, manang. Syaklatan di pampanunutam. Wan kayat ko makaturpos ka iti panagadal mo, ading ko. Kat, kumusta ti kabsat mo? Nasaya at mat. Naimbag man, tadi na ko naan asumarungkar dito'y dagos na. Uray ibagana, jakmat lakayat. Amo na ka di amay sa kaaman nala iti klam? Jak imbagbagakan kwa na. Ti imbagak idi at trabaho, kat waitress iti restaurant. Apay adi mo imbaga ti putno? Saan mo tanas kan amaamuan na? Tinapatag,
makalpas iti panagadal na. Ay, nakasaysaya at kakit din nakabsat na. Tawan sa bali a pinanunot mo, no di ti masakbayan na. Husto ka, Emma. Kaya't ko nga iti masakbayan, nasaya at tutibiyag na. Ngam kasanon no gumurakan ka, gaputaman nala ti trabahom. Saan ko na pinanunot dayta? Sa bagay, mannala ka nga agpaiso, ngam agpatinggala ang iti mannala. Saan ka mat nga agpapairwan? When Emma, agpatinggatala ang iti stage. Saan ta nga agpairwar? Uray kaskasano, maprotektaran ta ti bagita. Italabanan asimmangpet ka, Orlan. Wen, ngam rumwarak matlain. Umaklag palas. Anya? Ibagam ka ni Vivian, talabaan na dagiti kawas ko. Ay, anak ko. Di ka kadiagsardeng iti mati nga aramid mo. Mangrugi kayo manan ako nakon. Kanayo nakngamin nga agdandanagkan ka, anak ko. Saan ka mo't pinatakaladakas? Mangsapul ka iti nasaya at trabaho. Tapno natalgad ka. Mapilan, tekang ka iti kwarta. Imbag lang ay igatang yung kini Vivian iti bagas. Kastamatan iti siday nyo. Kan aramatan ni Vivian iti panagadal na. Diyak kayat nga awatan no nagtaod iti dakas awakas, Orlan. Nagadugit din nga arteyo aya. Sige. No di mo kayat nga awatan. Saan lang? Agbalbaliw ka, anak ko. Pangasim. Sana kayat nga awatan ni nanang ti kwarta ngayaw awat ko kankwane. Isong itad kun kan ka. Manong Orlan, Oh. Di mo kadimat kayat nga awatan? diyak ko makayat nga awatan. Ngam ka sa pula ko na iti kwarta. Isong arod nga awatem. Ay, ammom ka din no anya ti mariknak. Tunggal malagip ka, Manong. Agdanagag. Kanayon nak nga agdangag iti news iti radio. Tama nga no may sakaan na tiliw, gapo iti madi nga aramid mo. Apay nga mingagdanag kaya. Oh, at iti kwarta. Awata mo. Usar may iti panagadal mo. Sige, Manong. Manong. Apay namang sapol kalaangan iti trabaho. Di uray anya ditan, basta nadalos. Narigat ti agsapol iti trabaho ita. Ala, inakon. Kat ilabam lagi ti kawas ko. Tapno adda pagsukatak into nagawidak, ha? Napanan ni Manong Orlan, nanang. Inawat ko latan ti kwarta nga inted na. Ay, Vivian, anak. Kanayon ang madandanagan akin ni Manong mo. Uray siyak, nanang. Kanayon kaw abagbagaan. Ngam kapungtot na. Uray siyak, nanang. Kanayon ko matabagbagaan ni Manong. Ngam sana dumngag. Kat idaw-dawat tayo. Asapay lang ko matamakaamiris katagbalbaliwan. Kanayon akasta ti daw-dawat ko iti Diyos, anak. Asapay lang kumatagbalbaliwan ti kapsat mo. Iti kasta, sa anak matan akanayon ngagdandanag kankwana. Agdanagak ita, Mario. Agraira man gaya man dagiti agtatakaw. Dagiti akyat bahay gang. Sapay awanen kadwata diti balay. Sapay agmay saak no dadduma diti balay. Takanayon nga da misyon apapanan nyo. Mangalatan to iti kadwata dito'y balay. Hardinero kan driver. Ken isudamot ti agbalin a security guard. Juan, Rita. O sige, mangkita ka nga ron iti agbalin a kadwata dito'y balay. Sige, siya kung ti makamo iti dayta. Nasaysaya at mutlaang daytay adda mapagtalkan a kadwata. Tane, dudwata laeng dito'y balay. Oh, kasano Orlan? Matuloy ti pagnatayin ton rabi? Wana, matuloy. Sige, mapantangarod iti klab inton rabi. Ado ti chicks ijay.
Saan a chicks tiga po na mapantay jay? Amom dayta. Ah? Wen, amok dayta. Masapol a makaado ita. Di mo ka di kayat ti agchiks? Saanen? Ibusan dala ang ti kwarta. Dayta lagkaot iti bulsa ti amuda. Sa bagay Iso ano sumrek ta iti club. Saan ta panunutan dagiti babae? Rupat kwarta dagiti babae iti club. Orlan, kita ang di agsalsalay di sango. Wow! Nakamaskara iti sinan kulibangbang. Saan aday ta ti pangituunam iti matang mo? No di ket mangsapol ka kiti iti mabalinta pagkwartaan. Kita ang ngamin na imbag jay dancer. Nagpintas. Imbagak betengken ka saan aday ta ti pangituunam iti imatang mo? Aguya takit di. Bayampay lang day ta pagkwartaan. Anya? Buyaan ta, day ta dancer di tasango. Wow! Nagseksi. Ngam Diego. Anya nga tinagan day ta dancer. No interesado ka kan sige, ingkan to makiamam mo. Saan na siya ti makiamam mo? No di kat siga. Tapa nagkita ket agbagay kayo adwa. Mabalin ka diti makiamam mo, Miss Dancer? Da kayo ka ditay nakamaskara nga agsalsalay jay sangwe tay? Saan na da kami? Aguray ka. Dayta ka duwam. Kasla nakita ko na. Ha? Uray siyak. Kasla nakikita kayo di takadwa. Si Katay Kala at Asipra, ijay Dagusmi. Mr. Bad? Ha? Wan, si kang agpaiso. Anya ka ditipod no anagan mo. Siya kunti sumungbat. Orlan tinagan to'y kadwak. Kat, Diego mat tinagan ko. Nukas na. Orlan tinagan mo? Ang awagan ka lata iti Mr. Bad. Mr. Bad, ti awag mo kan kwa na? Apay, Gaputa dakas. nagbidot ka. Saan adakas ni Orlan? Nasaya at atao day ta. Talaga? Unat. Mabalin ka diti makipagayam ka na kayo? Sige, apay kit dinasan. Sige nga Rod. Nag-order kayo iti kanen. Wano, inuman nyo. Siyak ti makaamu iti bayad. Sige. Siya kunti makaamo nga agorder. Kat di kay agdanag. Basit laang ti inuman mi a ladies drink. Iso adi kay agdanag. Saan adakkel ti magastos yu? Amuyo, nagtataer kayo. Kumakas kada kayo ti agbalin a boyfriend ni. Mabalin mat, ada kami ti agbalin a boyfriend nyo. Ngam no siya, jak bay kayat ti maadan iti boyfriend. Apay, Sharon. Ada obligasyon ko iti biyag. Kadyak kayat ti masina. Ay na, agpapaadal ngamin iti kapsat na. Iso ako na nga da obligasyon na. Nagsaya at kagaya makabsat, Sharon. Kadyak mat. Kayat ko mat ti makaurnong. Ngam saan ko pa'y akayat ti maki-boyfriend. Tama nga no alaan na ti urnong ko. Yak kayatin ang maulit ti napasama kanya. Lino ko na ka ti boyfriend mo? Wan, kwarta lagayam ti kayat na kanya. Nakakaasi ang dito nga agsalsala di tayong tablado. Sa ita, intaray na laon ti urnong ko. Kaasi ka matlugas ta. Iso nga ita, masapul apel kakpay anaimbag. No nasaya at atao ti paki-boyfriend na sakbay asong bata. Tama nga no itaray na laang ti kwarta. Jak ninamnamang agsabat ti dalan tayo kada Mr. Bad. Uray siya ka, jak ninamnama day ta. Jak makaturog siya ron. Apay. Ngam siyak, kayat kon nga ikidamdag iti mata. Crush ko ni Diego. Sino Diego? Jay kadwa ni Mr. Bad. Ay na. Ala. Jak malipatan ti panang put-put na iti dakulap
ko. Di mo ibaga nga agayat kan kuana. Dakas ka di. Saan? Nasken akilatisan pa ana imbag. Sakbay amakiayan ayat ka kuana. Inala na ti cellphone number ko. Inted mo? Wala, ngamin nagpilit mo. Sige. Sikat makam mo. Kasi nga, saan mo ka di akayat ni Mr. Bad? Natairmat lang ang akas ni Diego. Imbagak mo tan ajak pa'y kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko iti kapsat ko. Kayat ko amakalpas iti panagadal na. Okay, ngamamom ka di? Nasiputak ni Mr. Bad. Minmingmingan na ka. Onya ko ma. Sigurado, agayat kan ka, Sharon. Alakit maturog tan. Aginanatan. Tainton malam. Agriing tamanan para iti trabaho tan no rabii. Agkikinawatan tungata, tirik na daurlan, Diego, Sharon, ken Emma. Anya ti agururay ang masakbayan da. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pagad-adalan ni Sharon ti kabsat na, ket kayat na ang makalpas daytoy. Ngam di na imbagbaga iti kabsat na, at iti trabaho na, ket manala iti club, tatinaskan kenkwana, ket maipaay na ti kasapulan ti kabsat na. Iti may sa arabi, simret da Orlan ken Diego iti club, tapno agsapol da iti pagkwartaan da. Ket dita, nagsasarak ti dalan da, kada Emma ken Sharon. Nag-aamuda nga rod ana imbag, agingga ang makariknan ni Emma iti nagpaiduma ken ni Diego. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasi nga, saan mo ka di akayat ni Mr. Bad? Natairmat lang ang akas ni Diego. Imbagak matan ajak pa'y kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko iti kabsat ko. Kayat ko ang makalpas iti panagadal na. Okay, ngamamom ka di? Nasiputak ni Mr. Bad. Minmingan na ka. Anya ko ma. Sigurado, agayat kan ka, Sharon. Ay, nalakit din, maturog tan. Aginanatan, tainton malam, agriing tamanan, para iti trabaho tano rabii. Ay, Sharon, jak maikat iti panunot ko ni Diego. Marikrik naklat ti panang putput na iti dakulap ko. Jak amukan ka. Alakit din, maturog tan Emma. Aginanatan. Aday ta. Nalamangan to'y ayan ko. Nailamangak tayo ng kamat kanyak ng aking kuko iti bag na intay ko. Nabanuga ka nagtalaga. Hindi nga ta, Diego. Kumusta nga tamat tayo? Nalabit ka na ka doon itinasikdot na. Patrol ka. Di tuyak pailaan naglamangak. Ang mga nutilingon dakdag iti pulis. Agpaliiwa ka na yung bag. Sakbay arumwarak dito'y naglamangak. Nasaya at mat, tana ilang mangamtay akin ko ay tibag nga intaray mo. Nimbaglangan na. Nang runag at addapay dagiti pulis nga agpatpatrolya. Oh, kasano Orlan? Nakaaduta itangal daw. Mapantay jay club inton rabi. Saanan? May bus lang ti kwartata ijay. Saan na bale? Dala ang Emma kan Sharon ti kanta.
Mapan ka, ano kayat mo? Awan matla ti papananta. Isu ang mapantay J Club. Adda balay akayat ko asar kanta. Sa dino, Basta, sumurot kan tulat ta kanya. baknang kaditi aking balay. Wan, baknang. Kat sigurado nga ado ti kwartada. Sige, nukas tati ko nam. Aramiden ta. Isupay ang mainayon iti urnong ta. Sige nga rod, agsagana ta para inton rabi. Dito itapay lang nga rod hideout. Wan, tadyak kayat ti agawid iti balay. Sigurado as sermon manen ti mangag ko. Uray siyak. Awan lakat, sermon ti mangmangag kuno agawidak. Makauma. Agyaman at itinyag mo nga abastok ama nang. Natanglaang tigatangak. Maan ka na yung bagwan? Diyak kaya't amabisinan ka. Iso ang nag-grocery akon iti ado, tapno di kagbisin. Kumpleto kan iti abasto. Uwan manang. Alang arod, rumarak mo't laadagos. Tadapay trabaho inton madamdama. O sige, manang. Uwan gayam. Apay adinak ipasyar ijay dagos mo. Diyak pa'y nakapan ijay Saanan anas kanday ta? Ngam kayat kamot nga ilabaan, manang. Siyak ti aglaba iti nagmurngam. Taamok akanayon ka amabannog iti trabaho. Saan mo na panunutan day ta? Dagiti kawas mo ti labaam. Di mon pakibyangan dagiti kawas ko, tas siya kun ti makaam mo. O sige, manang. Ikan ka iti kwartam, tapno da igatang mo no da ka sa pulam. Nang runa iti pagadalan nyo. Agyaman ak unay, manang. Agan-anad ka kanayon, ading ko. Wan, katuray si kamat, manang. Agan-anad kamat. Imbag ka pa'y, Arlene. Kompleto ka iti gamit. Ada cellphone kan laptop mo. Amo mata ni manang ko. Ipaina amin aka sa pulak. Basta para iti panagadal ko. Nagasat ka. Gaputa adda manang mo ama nang ipatag. Kan mang pampanunot iti masakbayam. Husto ka, Vivian. Awan sa bali apang panunutin ni manang ko para kanyak. No di masakbayak. Iso nga igaod mo ti agadal. Saan mo apaayan ti kabsat mo? Una, kasta ti aramidak. Saan ka pala ang ama ki boyfriend? Taa mga namakasi nga dayta iti panagadal mo. Wan, amok na ita, friend. Gan oray si ka, Igaad mo mat ti panagadal mo. Igaad ta ti panagadal ta, para iti masakbayan ta. Ala, umay ka, mapantay di kantin, ag merienda ta. Adangat balon ko dito yung merienda. Orayan Di kagdanag, ilibre ka, at kwarta. Sweldo ka nagbores, iti mais. Nagagat ka talaga. Alakit din, intan agmerienda, ta ilibre ka. Agtakder talang dito'y abanda. Tapaliiwan ta day tadak kalabalay. Wanurlan. Saan ta ngagpadlaw ngagpalpaliw ta? Kitaan ta na imbag, no kasano ta makastrek di ta inton rabi. Wanurlan. Panagkunak, kat nalakalaang amakastrek ta dita. Saan mo't anarigat akalayatan ti pader? Husto ka? Urlan. Addala kay iti terasa. Di kagpadlaw. Nakita na tan dito'y nagtakdaran ta. Di ka tumalyaw iti ayan na. Tapno saan na makadlaw. Kampay di, agin inanatalaang dito'y ayan ta. Kampay di, nabannog ta anagnag na. Ne. Awanan ijay terasa tay lakay. Intan, ang mga nakadlawan. Agsublitan to inton rabi. Dakkel abalay deta. Kat sigurado nga adu ti maalata dita. Kas kuma iti alahas kan kwarta. Pumanaw tan dito Urlan, tilakay. Di ka tumalyaw kinuan. Di ka agpadlaw. Intan. Umasidag kayo dito, da kayo, lalaki. Nangag mo dyan bagana. Wan. Umasidag ta ka no iti ayan na.
Itay kayo pa'y apalpaliiwan. Kat kaslag palpaliiw kayo, dito'y balay ko. Ha? Apay ko mang agpaliiw kami, sir. Agin ina na kami laeng. Agkasapula na kiti driver kan hardinero. Amangan no kaya't yu ti agtrabaho kanya. Ha? Driver kan hardinero, sir? Uwan, Siyak. Amok ti ag-drive, sir. Awan lisin siyak. saan naparikot dayta? Sige, sir. Agsubli kami to. Tapno ipakamumi. No kaya't mi ti agtrabaho kan ka. Wano saan? Sige, urayan kayo inton bigat. Siluluka ti ridaw ti balay mi para kada kayo. Mario, sigurado ka kadi kadagijay dua a lalaki. Imbaga makasapulam ti driver kan hardinero. Wen, harita. Amok nga agtatakaw dagijay a lalaki. Ngem kayat ko ida a makapulapol. Mario, Awan pagdanagam, Rita. Sana dakas ti aramidak. Kayat kula amam mo dagijay a lalaki. Tagparparik na kaniya nga agtatakaw da. sige. Sikati makaam mo. Sabali mananday ta a misyon mo, Mario. O niya. Agsubli tayong tunbigat ijay balay ti baknang. Saan? Saan? Ituloy ta ti panggap ta. Serken ta jay balay da inton rabi. Sige. Nuday ta ti kayat mo. Isungarod ti aramiden ta. Saan nga importante ti sasawan da jay abaknang? Ti importante kat ti maala ta a kwarta ijay balay da. Di ka makain na, Emma. Ada ka di or-orayang asamangkot. Datsego kan Orlan. Ay, aday ta ka man na. Isu naman ang kilinaon di panunod mo. Kaya't ko ang makita ni Diego. Kailiw ko ang makita. Saan asuminay ti panunod ko? Sumartan ka man Naminsan mo lang ang nakita. Namkailiw mo ang makita. Kas lang ang marikrik nakti pa ng put-put na itidakulam ko, Sharon. Hoy, di ka man paalilaw idirek naman. Laglag itam. Anamin anukan analoko. Ngam sabani ni Diego. Nasingpet abaro. Kan nasaya at tikinatao na. Kasano nga mo, anasaya at ikinagtao na. Gaputan na taot. Gapo ka di tanataan. Isa ako nung anasaya at atao. Agpampanunod ka ka di, Emma. Tsaka mo, basta kasta ti marikrik na. Kailiw ko ni Diego. Wala, agsagana ka. Kasi kanti sumarunong agsagana. Ay, sayang. No adda ko man ni Diego, makita na ko mati pa nagsalak ijay tablado. Sumardan ka. Agsagana ka kit din. Kasi kanti sumarunong agsala. Nasip nga't abanda to'y ayanta. Awan ti makadlaw nga data dito'y. Kat nalawag ang makita ta, dahi tabalay tibak ng alakay. Tadamot dagiti silaw itirwar. Diego, O niya, kalayatan tan ti pader. saanan? Saanan? Nagbaliw ti panunot mo? Pumanawtan dito eh. Sigurado ka? Umikan, umadayutan dito eh. Nakaadayutan iti dakkal abalay. Kasano? Aglayuntan iti hideout ta? Wan, Intang arudan, magmagnatan. Barang adda pagsayaatan ang masalaw ta. sige. Mas daawak, ta nagbaliw ti panunot mo. Di kan sumana oh. Amang ano at na makangagkan ka. Agsarita tantulangan, hinton makadanon tayo jay hideout. Ay, aping awan da Diego. Kaya't ko ang makita. Ingka kat sangwan tay ka table mo ang lalaki. Itay pa ng urayan na ka. Ni Diego ti kaya't ko ang katibo. Lukas ta, ingka lang ta kasarita dyan lalaki Ang mga ano dama sa una. O sige, sangwak lat pang customer.
ket sapay kumata umay da Diego. Di kan mang namnama nga umayda. Saan da atipo, ti may saman nala. Gusto kanyak ni Diego. Amo, kan maliknak dayta. Alakit din. Ingkan sang untay customer mo. Nasaysayat no sumrak takas driver kan hardinero iti balay ti baknang. Sigurado ka? No kasta ti aramidan ta. Makita ta dagiti banag ang mabalintang itaray. Nang runa ti kwarta kan alahas da. Sa bagay. Iso mapantanto iti balay ti baknang. Ta sumrak takas hardinero kan driver. Siyak ti driver. Katsika ti hardinero. Nanang, ato yun ti tsaayo. Agtsaa kayo. Kabayatan ti pa nagpapainit yun dito'y paraangan. Oh, atoy. Tainton madamdama. Mangantayon. Malinay ton dyain na po'y. Mangantayon ton. Sakbay nga intay makimisa. Ay, Imag agsapaan nga pampanunot kayo man, nanang. wain bebian anak ko. Pampanunutag ni manong mo. No ayan na nga taitaan. Ang mga nudakas manuntar aramidan na. Nanang. Inaldaw a pampanunutag ti kapsat mo. Taam ka nga ang mga nuan niya ti mapasamak kan kwa na. Kapo iti maday nga aramid na. Kanayon tayo abagbagaan ni Manong. Ngam saan mo tadumngag? Ita, no adaman mapasamak kun kwa na adakos. Awanin basol tayo. Anak ko, Tunggal pagbagaan nyo. Kaungat na kayo. Idinto tayo ibagbagayo lang, mati pagsayaatan na. Diyos ko, kaanong agbalbaliw ni manong mo? Kaano ang makamiris adakas na kiti aramidan na? Nanang, Sapay kumata makitak pa iti panagbalbaliw ti kapsat mo. Sakbay ti ipupusay ko, Vivian. at idog pa ti biyagyo, nanang. Iso apat tiyok, ang makita yun to ti panagbalbaliw ni Manong ko. Kumusta, kabsat? Imay kayo gayam na kimisa. Wan, kapsat. Kadwak ti anak ko abalasang. At dala kasarsarita na agayom na. Kat, kumusta kan, kapsat? Niya, kastoy lata. Kanayon nga agdandanag, maipapanit ti anak ko. Ay, agpada talaang, kapsat. Saan ka di pa yan nagbalbaliw ti anak mo lalaki? Saan pa'y nga road? Ay, uray siyak. Saan pa yan nagbalbaliw di anak ko? Katita, jakam mo no sa dino ti ayan na. No agawid. Agsukat lang iti kawas na. Rumwar manin. Nagpadaan da iti anak ko, kapsat. Dakes ti arami di anak ko. Ngam, mangnamnama ang agbalbaliw to. Ket kanayon kung ay daw-dawat iti Diyos, asapay lakuma, tadumteng dayta agud daway. Agbalbaliw nga ta, da Orlan ken Diego. Gagayam, di uliwayan adinggan, tituloy te serye tayo ita alawas anapaulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, ipapailatan ni Urlan ti masapsapul ti ina ken kabsat na. Nga uray masurun daytoy kadakwada. Gaputa kanayon da abagbagaan. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa ti kabsat ken ti inana.
ket nagsasarak da ijay kada tatapunso nga ama ni Diego. Nagsarsarita to'y baket ken lakay, maipapan iti anak da, ket idawdawat da ti panagbalbaliw kuma dagiti anak da. Itagagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agpadatalaang kapsa, agparikutak latta. Saan ka di pa yan nagbalbaliw ti anak mo alalaki? Ay, saan pa'y nga road? Ay, uray siyak. Saan pa yan nagbalbaliw di anak ko? Katita, tiyak amo no sa dino ti ayan na. No agawid, agsukat lang iti kawas na, rumwar manen. Nagpadaan da iti anak ko, kapsa. Dakes ti aramid ti anak ko. Mangnamnamaak ng agbalbaliw to. Kat kanayon kong ay daw-dawat iti Diyos, asapay lakuma, tadumteng day tagundaway. Wan kapsat, sapay lakuma, taitulok ti Diyos a makita dati dalanda analintag. Sapay kumakabsat. Ala kapsat, ingkameng, tanay, paypayapayan na kunti anak ko. In kami kanon. Ay, anya itayin taynagan mo, kabsat. Nalipatak matan. Mimay tinagan ko, kabsat. Ay, unggayam. Mimay tinagan mo. Ay, siyak mat ni punsaw. Wen, jak nalipatan tinagan mo. Alang araw da, kayaw na. Agkikita tayong tumanan dito'y simbaan. Intun sumaruno a Domingo. Wan, kabsat. Sige. Agdoorbell kan, Diego. Sigurado ka kading agtrabaho ta dito'y dakkel a balay? Wen? Apay? Di mo kayat? Kayat ko Siyempre, nanam ay ti trabaho ta dito'y nubilang. Kenkas iti kunam. Umaduti kwartata, numaala tati. Di mon balik sanday ta. Ala, agdoorbell kakit din. Sige nga rod, sapay ko ma, taadda taybak ng alakay. Nasaya at taimay kayo. Kaya't nasawan, interesado kayo itimbaga katrabaho. Wen sir. Sakbay na, agmerienda kayo pa'y. At to'y babaro, nang isagana ti asawa iti para kada kayo. Kalpasan na, ituloy tayo ti agsasarita. Agyaman kami, sir. Sige, agmerienda kayo. Padayawan niyo ti insagana ti asawa a para kada kayo. Diego, sika ti agbali na personal driver mi iti amin na pagnami iti asawag. Wen sir. Orlan, sika ti agbalin a hardinero mi. Nabaybayanan ti mula, di talikudan ti balay, kan iti aglawlaw. Kayat ko nga agmula kay tinatnateng, tanalawad ay talikudan ti balay mi amulaam. Wen sir? Ited ko ti umno a sweldoyo, kan kanenyo ti kayatyo akanen. At napagturugan niyo di taasidag ti garahe, tagpaay kayo matlaeng kas gwardya no iti rabii. Sir? Kasi tinakunag, ipaay ko ti umno a sweldoyo. Katagyaman agtada kayo, tapno adakad kaduwami iti asawag. Agyaman kami. Taynawat na kami, sir. Nasayaat kayo launay. Ala, umay kayo. Taisurok dagiti rumbang nga aramiden nyo. Wen sir. Di kayat ko, di kay kuma agbabain. Daytoy ti agbalin a seledyo. Agyaman kami, sir. Nalawa daytoy. At damatan paglutuan nyo ditoy.
Kan kompleto kayo iti gamit ditoy. At daaminan. Ayan ti sigod nga agnana ditoy, si. Wenno ti driver ken hardinero yo. Nag-abroad. Tinulunga ka maka-abroad. Taday tamat ti kayat na. Kasta ka di, sir? Wen, ketala. Ingkay alaanan dagiti kawasyo. Tamabalin yun ti mangrugi. Dito'y kayon nga agnaed. Kasano, Diego? Nagawid tan, taintalaan dagiti kawasta. Saan tan nga agsubli dito'y hideout? Tagyan tan ije balay ni Don Mario. Mas daawakan ka, Orlan. Kasla nagbalbaliw kan anaming pinsan. Anya ti pakasdaawam kanyak. Gaputa kaslasaan ka adakas a tao ang makisarsarita ka ni Don Mario. Ken amom pa yung ti agyaman, idi iso ti kasarsaritam. Kasta talaga. Nasken apakitaan ta itinasayaat. Saan tang ipadlaw, adakas ta a tao. Sabagay ngam, kasano daytan? Talaga ka di nga ijaytan ayandang agnad? Wen, ngem apaman a maalat ti kwarta ken alahas da. Pumanaw tamat ijay. Sige, kasta ti aramiden ta. Mario, kasla agdua-dua ak kadagijay a lalaki. Kasla awan panagtalag ko kadakwada. Amok dayta. Kanamok ngagtatakaw dagijay. Aniya. Nadlaw ko dayta ni dinatanawak ida. Bayat ti kadak iti terasa. Kampay idi. Agin inanada iti dala na batog to'y balay. Nga mamok ngagpalpaliw na. Mario. Sabali mananda ito'y amisyon ta, Rita. Mario. Awan ti imposible iti Diyos, saan ka di? Tanupudno ti atap ko, ngagtatakaw da Orlan ken Diego. Tulungan ta ida, ngagbalbaliw. O sige, sika ti makaam mo, Mario. Kadamo katulungan na ta ti Diyos. Tada ito itinted na amisyon ta iti biyag. Titumulong kadagitag kasapulan iti tulong ta. Sapay ko mga rod iti Diyos, taagbaligit ha, Mario. Agbaligit ta. Babaen mo't lang iti tulong ti Diyos, Rita. Kumusta kan, Aileen? Ada ka di pa'y abastom diti balay? Ado pa'y manang. Mabitlaang, taikan ka iti kwarta. Awatam da ito'y. Ha? Ne, ada pa'y kwartak, manang. Basta awatam. Imbag lang nga adan to igatang mo iti masapsapol mo iti pagadalan nyo. Agyaman ak nga rod no kasta, manang Sharon. Basta saysaya atom ti panagadal mo, Iti kasta, adda serbi ti bambannog kong agtrab-trabaho para ken ka. Wan manang, kat agyaman ak unay. Kat, kumusta ka matan dito balay? Awan mat parikot nga ure agmay saak, manang. Kano iti rabi kaduak ni Sofia. Ti kaaruba tayo abalasang. Dito'y amat maturog tapno adda kaduak no iti rabi. O sige, agan-anad ka akanayon, Arlene. Wan manang, kat uray si ka, agan-anad ka kumamot akanayon. Sige, ipadas ko ti agmaneho, sir. Nalipatak samot tan. Nabayag ngamin ajak nagmaneho. Jeep idi, tiin manehok. Sige, ipadas mo lata. Agsanay kapailaang. Katinton mayatan, ingkan tumangalay ti lisensyam. Ha? Wen, iti kasta. Legal ti panagmanehom. Awan to ti agbali na parikot. Nalawa mo ti kalsada ditoy. Iswa ditoy kan nga agpraktis. Sige, sir. Agyamanak.
Orlan, makitam dagiti ruot anagado. Ikatum amin dagita. Dalusam amin. Takayat ko anapintas ti aglawlaw. Kat kayat ko apapintasam ti aglawlaw. Sige, madam. Di kay agdanag. Taipaay mi ti umno asweldoyo. At dapay bonus yun no kasta, makita mi anagagat kayo. Amin a binipisyo, ipaay mi kada kayo. Kano iti Paskwa, at dalata bonusyo. Ha? Ipaay mi ti amin a binipisyo yo, kas mangmanggad. Madam. Umay ka, Orlan. Taisurok ti umuna nga aramidam dito'y hardin. Nalawa tinadalusam dito'y hardin. Sige, ituloy mo ti agdalos dito'y. Tainak mangisagana iti merienda. Sige, madam. Saan akon amangala iti babaunan? Takabailak pa'y matagluto. Sige, madam. Ituloy ko nga ron ti agdalos dito'y hardin. O sige, kat inak mangisagana iti merienda. Taamok amabisin kan. Agpapanda Mario kan Diego. Amok amabisindan. O sige, agmerienda tayo. Naimas day tayong sagana ni Rita a pagsasangwan tayo. Uwan, sir. Naglaying kang agmaneho, Diego. Kata si kaswentan ton ti lisensyam. Agyaman na, sir. Kat si ka Orlan, amangan no kayat mo ti agsurong agmaneho. Ibagam lang no kayat mo tay suro ka. Ha? Nasaysaya at no agadal kang agmaneho. Nakababain met, sir? Awan ti rumba nga pagbainam, Orlan. O sige, isuro ka nga agmaneho. Orlan, Diego, at da ka di kakabsat yo nga agad-adal? Awan kabsat ko, sir. Agmay-may saak. Nilatatang ko ti kadwa ki balay mi. Ket sika, Orlan. At nakabsat ko nga agad-adal iti kolehiyo, sir? Sige, si dadaan kami at tumulong. Aging ga makalpas iti panagadal na. Ha? Si dadaan kami at tumulong iti kabsat mo. Mayat ti biyag ta dito'y ayan ta ita, Orlan. Nasingpet dagiti agasawa abaknang. Libre pa iti abastuta. Agga po amin kadakwada. Wen nga rod, Diego. Amin akasapulan ta. Ket ipaayda. Nagsaya at dalaunay. Orlan, kaslama konsensya akon. Nakasaysaya at dakadata. Pagaramidan tapay laida iti dakas. Napanunot ko matday ta, Diego. Anya nga ta, no ipaypaysuta ti agtrabaho kadakwada. Total, ayos mo ti sweldo ta. Kan libre mo ti kananta. Kan maysa, tulungan da pay gayam ti kabsat mo, iti panagadal na. Diego. Wen, Orlan, ipaypaysutan ti agtrabaho kada madam kansar. Total, mayat ti biyag ta ditoy. Napanunot ko matday ta. Iso sige. Ipaypaysuta ti agtrabaho katakwada. Takas iti nakunam. Mayat ti biyag ta ditoy. Kas ita, napintas ti pagid-idaan ta. Kutsyon, mayat ti maturog no kastoy. Alay. Maturog tan, Diego. Orlan, kayat ko ang makasarita ti kabsat mo. Isungayang kanto sukunen tay pasyar mo dito'y balay. Sir? No kayat nalakit diti agnaid dito'y balay, nasaysayaat pa'y. Iti kasta, adakad kadwa ni Rita. Saan nga ta sobran day ta kinasayaat yo, sir? Agtalag kayo kadi adagos kada kami?
Wen, Orlan, agtalekak kada kayo kini Diego. Kan maysa, kaya't mi ti tumulong iti agkasapulan iti tulong mi. Bakit kan lakay kamin? Awan anak mi, isungan anuan mi ti kinabaknang mi. No saan mi mat nga itulong kadag iti agkasapulan iti tulong mi. Sir, Katkas iti nakunakon, ingkan to ayaban ti kabsat mo, ayam-ammom kada kami. Kasta? Sigurado ka, Manong? Wen, iso asumurot ka kanyak. Sana bale, tawan klase mita, ta Sabado. Sige, Manong. Kaya't ko ti sumurot kan ka. Orlan, anak. Asino day nga amaw? Di kayag danag. Nasaya at da tao, nanan. Anak. Ala, agrubot kan, Vivian. Orlan, anak. Mabalin ka di asumurot akmat. Ah. Kaya't ko ang makita day takunam nga amom. Sige, Manong. Bayamon na sumurot ni Nanang. Tapno mamam muna matdagiti among. Lukas ta. Da kayo gayam ti amo ni Orlan, Sir Mario. Madam Rita, ay naagyaman ak iti Diyos. Am-am muna kami, kabsa? Uwan, sir. Ngamin, da kayo nga agasawa, ti may sa tumultulong ijay simbaan. Oh, nasayaat, tanagsasabat ti dalan tayo. Naragsakak ang makaam mo, ada kayo gayam ti amo ni Manong ko. Sir, Madam, agyaman ako na iti Diyos. Ngamin. Oh, di mo nituloy ti kayat mo nga ibaga. Amuklatan. Kat sige, sitataan kami at tumulong kan ka, Vivian. Agyaman kami unay, sir. Sakbay nga agawid kami, sir. Kaya't kapay apagyamanan, gaputa si dadaan ka at tumulong kadag iti anak ko. Nang runa unay ni Orlan, amom ka di, adadagsan iti barukong ko na iti nga anak ko. Kabsat ni May. Dakos ti aramin na, sir. Kanayo na nga agdanda nang may papankan ko na. Kanayon ko ngay karkararang iti Diyos. Asapay la kuma, tamakita natin alintag adalan na parakan ko na. Tapno sa anak kumahan nga agdandanag iti inaldaw. Kabsat. Katagyaman ak iti Diyos. Gaputada kayo tinagbalin nga amo na. Natalnan tiriknak, sir. Sa anak ko nga agdandanag. Gaputaan mo nga addan na saya at trabaho na. Gapukada kayo, sir. Ala, sapay la ko mga rod, tamalawlawagan ti panunot ti anak mo, Mimay. Kat pilyen na tinalintag adalan anaturong na. Sapay la kuma, tasaan asumyasi. Agbalbaliw nga ta ni Orlan. Gagayam, di yu liwayan adenggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Panagbabawi, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, pinatganda Diego ken Orlan, ti awis ni Don Mario, nga agpaida ka sardinero ken driver da. Nasaupay ti Don, asidadaan at tumulong daytoy iti kabsat ni Orlan, nga agad-adal. Kat aging ga makalpas iti panagadal na. Kasta unay ayaman ni Nana Mimay,
gaputan ni Don Mario tinatumpungan ti anak na nga amo. Ita gagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapauwan. Panagbabawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Katagyaman ak iti Diyos, gaputada kayo tinagbalin nga amo na. Sir, natalnan tiriknak, saan ako nga agdandanag, gaputamok nga addan na saya at trabaho na. Gapu kada kayo, sir. Ala, sapay la ko mga rod ta malawlawagan ti panunot ti anak mo. Kat pilyen na tinalintag adalan ang naturong na. Sapay la ko mahata sana sumyasi. Wan, sir. Idaw-dawat ko dayta. Si dadaan nakatumulong kadagitikas iti anak mo anayaw-awan iti dalanda. Nalabi dayta talaga ti misyon ko dito'y rabaw ti daga. Ti mangiwanwan kadagiti naiwawa. Bendisyonan na ka ti Diyos, Don Mario. Sapay kumatag na nayon ti salunat mo. Tapno adupay ti matulong am akas ken ni Orlan nga anak ko. Orlan anak, agpakada kamain. Kat agsingsingpet ka kumadito'y balay da Don Mario. Nasaya at daatao, anak ko. Awan ti di makaamamukan kwa na akamang ti simbaan dito'y lugar tayo. Nanang, Nasaya at da. Isuarumbang asaya atin yu ti trabaho yu dito'y balay da. Dakkel apagyamanak, anak ko. Gaputa si dadaan da at tumulong iti panagadal ti kabsat mo. nanang. Anak, pangaasim, agtrabaho ka dito'y balay da. Nasaya at daat at tao. Awan sa bali apampanunutan da, no di ti pagsayaatan ti tao at tulungan da. Iso apang nga asim, anak ko, agsingsingpet ka. Wan Arling, awisan ka. Tadwa ta amapan aglaba iti balay da Doña Rita intun Sabado. Ngamin, kunana ang mga yabak iti kadwa. O sige kayat ko launay. Isupay titangdan ko. Wan amom, nakasaysayat dagijay abak nang. Naanos, kan saan daan na imot? Imbag man takasta? Wan, isung ayaban ka, tapnada kadwa. Kan kas iti nakunak, nasaya at datat tao. Iso asaan ka nga agbabawi sumurot kanya. Wan Vivian, sumurutakkan ka. Isupay ti matgadak. Sharon, api nga taasaan matan nga umay da Mr. Bad i.J. Club. Ay, Emma. Kalang at manan asumrag dito'y dagusta. Kadwa na ni Jeko. Ay, Oh, di mo ka di kailiw ni Mr. Bad? ha? Apay ko makailiw ko. Itian niya aga po. Kagayat dayjay kan ka. Ngamin, kasta unay apanang mingming na kan ka idi-ijay Club. Emma. Amo, noornosan na laang tibagina? Ad na atumaar. Ay na, husto man ladaytan, Emma. Jaklat na maiwak si iti panunot ko ni Diego. Kaano nga ta makitak manan? Makitam tulat ta. Kaanon to nga ta? Sapay kumata makitak to inton rabi. Umay ko alaan dagiti daddo maakawas ko, tatang. Nakastrakak ita iti trabaho. Ha? Nakastrak ka iti trabaho? Anya trabaho? Family driver tibak na nga agasawa. Da Doña Rita, kan Don Mario. Kamang da kano iti simbaan dito lugar tayo. Da Madam Rita, kan Don Mario. No kasta, ay nasaya at launay anak kaw. Am-am mo yu ida, tatang? Wan amam mo kay da.
Taka mangakmet iti simbaan di ti lugar tayaw. Kat adaw tinatultulungan da. Kasta ka di. Kat pagyamanak, tay sugayam tibus mo anak ko. Agsaya at kakadakwada. Isu apang nga asem, taag sing-singpet ka. Oh, Diego, agyaman na ta si marungkar ka dito iklaw. Kumusta kan? Nasihat lata Sige ngay. Kumusta kan? Nasaya at latamot. Ni Mr. Pan. Ayan na, apaya di mo ka doon. Saan na Mr. Bad tinagan na? No di kat urlan. Kat, apaya di mo ka doon. Di na mo ngay mayak dito eh. Nagkapuak ngamin iji balay mi. Kat di magasak la dito eh. Pagyamanak no kasta. Ngamin, kaya't ka ang makita. Kaya't ka mata makita. Ngam sanak ngagbayag. Ngamin, at daa mo miitan kan ni Orlan. At napagpapayan mi abak na. May sak ang driver ijay. Kat hardinero mat ni Orlan. Oh, di nasaya at naunay. Ayos lang ang titrabaho mi. Tinaskan. Nasingpet. Kan managparabor ti amo mi. Dayta ti kasayaatan, Diego. Ngam, sa anak ang makapagbayag dito eh. Kaputas anak ang nakapagpakada iti amok. Awan anyaman na. Basta inton maminsan, agpakada ka iti amom. Tapno makapagbayag ka dito eh. Ay, sayang. Saan nakadwa ni Diego ni Mr. Bud? Nagkita kayo kumama. Sana bale, at ang tulat na kundaway. Among kadi, simple lang ti panagbiag na. May sa driver ni Diego, kat hardinero ni Mr. Bud. Anya ti maditi day. Awan madiiti day ta at trabaho da. Namdata, maditi trabaho da. Manala iti day to'y aklaw. Angam sa bagay, saan taakas kadagiti daduma nga agpapairwan. No di kat agpatingga talaang iti intablado. Kano adda aggusto amang table kadata. Emma, Kan, adda limitasyon na dayta. Saan data ang mabalin at tsansingan dagiti bartak alalaki. Tamadaksan da na. agan ano sa pito. Gaputa adulat na titip ang maaw-awat ko dito. Kan sa bali pa iti talaga asweldo ta. Wan nga rod, dakdak tulat na titip mo man siya. Ngamin, napintas ka. Idinto ta siya. Kadawnan lang ang tipintas ko. Taptamalak ti rupak iti make-up. Kataw yan man tipintas mo ako na. Ngam nagsaya at ka magkatao. Sharon, kinapod mo na. Kaya't ko ti pumanaw dito lang. Ngamawan mo ti sigurado apang gada. Kasta akmat Emma. Agad-adal ti kabsat ko. Iso nga agan-ano sa pailaang dito eh. Tinaskan. Aywanan ta ti bagita. Iso ni Arlene agayem ko, madam. Iso ti katwak nga aglaba. O sige, awan parikot iti dayta. Ala, aglaba kayo, taikan kayo iti tangdan nyo. Agyamanak, madam. Naimbaglaangan ta inayabanak ni Vivian. Iso pa'y ti matgadak kada kayo. Naimbagla nga allowance ko iji pagadalan. Agad-adal ka? Pagad-adalan nak ti kabsat ko, madam. Nagsaya at maten akabsat ti kabsat mo. Tapagad-adalan na ka? Awanan naganak mi, madam. Isu animanang ko, tinangako iti responsibilidad para iti panagadal ko. Saan nan nga intuloy ti agadal, kat nagtrabaho. Takayat na, asyak kanulaangan ti makalpas. Kastagayam. O alagarod, aglaba kayo, tanayunak ti sweldoyo. Adday ta. Naisalapay ta amin ang alinabaan ta. Madamdama pa'y. Mamaga
kaan danton. Tanaispinda mo? Nakasingsingpot ni Madam Anya. Pinagmerienda na tapay. Naanos da talaga. Kat, sa dino nga iti ayan ni Manong mo? Saan ka di nga agpapaimot ditoy? Rimwarda ka no kada sir. Ti asawa ni Madam. Isuro na ka no ti kabsat kong ag-drive. Nagsaya at dagayam nga amo. Pudnot ako nam Arlene. Nakasaysaya at da nga amo. Amumat gayam ti agmaneho, Orlan. Wen, sir. Nag-eskwela akmat iti driving. Tay talaan, tasaan ka nagmaneho. Tawan matlugan ko. Nasaya at launay. Sige. Asikaswen tayo ti lisensyayo. Kat kayat ko ngagsanay kayo pa'y ngag-drive. Sir Mario, agpakada kami biit kan ni Orlan. Sa dino ti papananyo, kat sumipngeten. At dala sarong karan mi agagayam. Di ka agdanag, sir. Agsubli kami matlaang adagos. Ala, awan parikot iti dayta. Mabit lang tekang kayo iti kwartayo. Imbag lang ay gatang yo iti chocolate nga isang petyo kadagiti armenyo. Ha? Ni Sir Mat. Bala, mabit lang tayo nakmangala iti kwarta. Kumusta ka, Shasha? Sharon, tipod no anagan ko. Sharon? Orlan tipod no anagan ko. Sana Mr. Bad. Wan, amok day ta. Kumusta ka? Nabayag basit adida ka nakita? Kastoy data, adaklat tayo ti day ti aklam. Makigasang-gasan, tapno mapaadal ko ti kapsat ko. Ha? Kat uray man nalak iti day ti aklam. Naagpating galaan di ti trabaho. Amok asalwadan ti bagi. Nasayat no kasta, Sharon. Kat sika, kumusta ka man kan? Kastoy. Si iiliwgan ka. Ha? Sapay ko matawan pa'y nobyong, Sharon. Aapayan ako ng tikasta. Tapno aman kay nagaw ko ka. Kinapudno na. Saan ka maiwaksi iti panunot ko? Orlan. Ibagak tirik na, Sharon. Kat sapay lako mata di ka gumura. Agayatakan ka. Ha? Kat sapay lako ma. Tawan pa'y nobyom. Awan pa'y nobyo. Kaputa awan pa'y dayta iti panunot ko. Tikas ganan kanya, kat di kapsat ko. Kayat ko ang makalpas iti panagadal na. Dayta tiga po na nga daaklat ta dito'y club. Ta dito'y club, nalaka asumrak ti kwarta kanya. Nupay kasta, kas iti na ko na, amok asalwadan ti dayaw ko. Agadaan at kakanayon iti kadam dito'y club. Ket mang namnama. Adumteng tutigon daway. Amakapanaw ka dito'y. Ket madaan ka iti mas nasaysayata panggadan. Sapay ko matakasta. Agadaan at kakanayon siya. Ket laglagi pa. Akanayon ka pampanunutin. Sige, agpakada ko na, Emma. Agsubli kaming tumanan kan ni Orlan. Sige, Diego. Agyaman na, tasi marungkar kayo. Urayak lang ang malpas da Orlan kan Sharon nga agsarsarita. Katin kamin. Saan mi ang mabalin ti agbayag dito eh? Sige. Basta gananad ka kanayon ha. Aywanam ti bagim. Ituloy mo asalwadan ti bagim. Wan, maawatak ti kayat maasawan. Kat di ka agdanag, Diego. Aywanak ti salunat ko. Kan oray sikaan, di mo baybayan ti salunat mo. Aramidag dayta, para kan ka, Emma. Sinumbatan ako ni Emma, Orlan. Nakaragrag sa kakita. No kasta, agayan ayat kayon? Una, katsikangay. Sinumbatan nakakadin ni Sharon? Saan? Diyak kayat nga apuraan. Kayat ko ating itingan na pa na imbag tirik nana. Sakbay amang ikadang.
Ngam siya, sinungbatan na kun ni Emma. Nasayat nung kasta. Ngam, ay, mabainak, Orlan. Kan maamakak. Amangan no maamuan na, amay saak ngagtatakaw. Kat, ebrik nakmatlaan. Diego, Anya nga tati aramidak, Orlan. Ibagak nga takan ni Emma, tipod no akinataok. sakbay nga ibagam day takan ko, ana. Nasken nga agbalbaliw kapay. Ha? Anya ti kunam, Orlan? Ulitam man. Ti kunat, agbalbaliw kapay nga umuna. Sakbay nga ipudnom ti kinataom kan ko, ana. Katsika, agbalbaliw ka kadimat. Wan Diego, agbalbaliw tan. Ha? Pudno ka diti nang ko, Orlan. Ulitam man. Agbalbaliw tan, Diego. Para itinasaya at amasakbayan ta. Anya ti agururay amasakbayan da Diego ken Orlan. Gagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Panagbabawi. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan da tatapunso ken nanamimay. Gapot at tinagbalin nga amo da Orlan ken Diego, kat dagiti baknang ada Doña Rita ken Don Mario. Kat mangnamnama da iti panagbalbaliw dagitoy. Iti may sa arabii, nagpakada da Diego ken Orlan, nga adda sarungkaran da apagayam da. Pinalubusan mat ida ti Don, kat inikkan na pay ida iti kwarta agastusen da. Sinarungkaran da nga rod da Sharon ken Emma iti club. Impaksada ti panagayat da kadagitoy. Sinungbatan nga rod ni Emma ni Diego, ngam saan pay a sinungbatan ni Sharon ni Orlan. Iti panagawid da, pagsarsaritaan da ti maipapan kada Sharon ken Emma. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Panagbabawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya nga tati aramidak, Orlan. Ibagak nga taken ni Emma, ti pudno a kinataok. Sakbay nga ibagam day takan ko, ana. Nasken nga agbalbaliw kapay. Ha? Anya ti kunam? Orlan, ulitam man. Ti kunat, agbalbaliw kapay nga umuna. Sakbay nga ipudnom ti kinataom kan ko, ana. Katsika, agbalbaliw ka kadimat. Wan Diego, agbalbaliw tan. Pudno ka di tinangag ko, Orlan. Ulitam man. Agbalbaliw tan, Diego. Para itinasaya at amasakbayan ta. Ha? Kaslamay ikahawa ka dagitang ibagbagam, Orlan. Nasao kanyak ni Sharon ti makagapo. No apay nga adda ita ijay club. Ngam kasano nga ibagakan ko na pumano ijay. No mas dakdakas mat ti trabahok. Ha? Iso na saya at magbalbaliw tan. Kat agurnong ta para kadakwada. Orlan. Mabalinda ti manglukat iti pagtagilakwan. Basta da kwartang aramaten da. Kat naskan nga agurnong ta. Tapno at da pagpuunan da. Una. Nasaya dahit anak ko nam, Orlan. Sige. Aggagatang agtrabaho. Dito'y ayan da Don Mario. Iti kasta. Maiayo da kadata. Wan Diego, manipod ita. Agbalbaliw tan. Saan ta nasublyan ti dakas at trabaho ta? Mario,
Maasyanak iti gayam ni Vivian. Ni Arlene, kayat ko atulungan ta. Gayam ni Vivian? Wen, tay kadwa na naglaba ka dagiti kortina ken ulas. Kayat ko amay sa kadagiti tulungan ta. Uray matrikula na laeng ti itulong taken kwa na. Akas matlang ka ni Vivian. Dakkelan aba nagday taken kwa na. Sige, sikat ti makaam mo. Inton maminsan nga umay dagla ba? Kasaritak ton ni Arlene. Awan ti makunak iti dayta. Tumulong talatta kadagiti agkasapulan iti tulong ta. Tanalabit. Dayta talaga ti misyon ta iti daytoy abiyag. Agyamanak taimay kayo. Aglaba kayo ita iti kawusmi. Wan, madam. Nalaingak nga aglaba, madam. Nadalos ti labaak. Oray siyak, madam. Kandi kay agdanag, tasay-sayatan mi ti aglaba. Arlene, kayat ko nga ibagakan ka. Asya kon ti makaamu iti matrikulam. Akas ken ni Vivian. Ha? Tulungan ka. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Kat siya kon ti makaamu iti babayadam iti pagadalan nyo. Ha? Agtagtagain na pa ka di, madam? Husto ka di dyan nangag ko? Wen, dagitikas kada kayo ti rumbang a matulungan. Nagsarita kami nga agasawa, amay saka at tulungan mi. Ala, agyaman ak unay, madam. Agyaman ak unay. Basta ikarim asaya atem ti panagadal mo. Ikarik, madam. Ikarik. Madam, nakasaysaya at kayo launay. Anya ti makunayo, madam. Nagpintas ka di matlaang tinamayak iti hardin nyo? Nagmula akon kadagiti agsabong iti napipintas. Wen, Orlan, nagpintas to'y hardin. Kan nadalos ti aglawlaw. Agyamanak na maragsakan kayo, madam. Mabalin kon nga awisen dagiti kagayom ko. Kat dito'y kami hardin nga agsasarita. Ngamin, nagpintasan dito'y. Agyamanak, madam. Ay na, maragsakan Orlan. Gaputa nakitak ti kinagagat mo. Wen, madam. Talagang aggagatak. Ngamin, nasayat kayo. Kaya't ikarik. Ad dapat ti panagagat ko ngagtrabaho dito'y. Tapno maayayo kayo. Kat maragsakan iti dayta nga imbagam, Orlan. Ituloy mo ti aggagat. Tati nagagat kan naanos, adayo ti maturong na. Kumusta kayo dito'y balay, nanang? Nasaya at kami mo't iti kabsat mo. Awan parikot may. Itala nga makita kayo ang nakaisam ay. Wen, anak ko. Ngamin, naragsakak paraken ka. Gaputa ijay kabalay da dun Mario nga agtrab-trabaho. Wen, nanang. Ngay maglakit din. Tani Don Mario ti mismo ang nangalukoy kada kami. Ngagtrabaho kada kwada. Pagyamanak day ta iti Diyos, anak ko. Isu nga agsingsingput kan. Igaud mo ti agtrabaho. Gaputa nasaya at da nga amo. Wen, nanang. Ket saan mo kuman asublihan ti sigod at trabaho, anak ko. Tamaisag makalaeng. Ikarik, nanang. Kanayon kami amadandanagan kin ni Vivian gapuken ka. Nga amangan no iti maisa nga aldaw. Ket addandakes anapasamaken ka, anak ko. Nga amangan no addakan iti pagbaludan. Nanang. Isu atan likodamon ti dakes nga aramid, anak ko. Ket agbalbaliw ka. Di ka agdanag, manong. Igaad ko ti agadal. Nang runa, tadamadamrita ti agbayad iti matrikula.
Tulong da kano iti panagadal ko. Nasayat no kasta. Kaya pagyamanan tayo dayta. Kan sa bali pa iti swildok ano, inak aglaba iti balayda. Nagsayat dala unay. Igawad ko ti agadal, manong. Nang runa, kat ada si dadaan amang tulong kanya. Nasayat ti kasta ka panunutam. Agadal ka. Para iti nasaya at amasakbayang. Naimbag ta imay ka, Manang Sharon. Amom ka di? Adda pa kilablabaak no iti Sabado. Imbagak matengkan ka adikan agbambanog pay. Apay, saan ka di nga umdas ti itad ko nga allowance mo? Kaya't kalaang atulungan, Manang. Sana bale, ta saan kami mo't unay amabannog, ta damot washing machine. Kan amom, Manang, ni Madam Rita kano ti makaamo iti matrikulak. Basta ikarik kano, nga igaad ko ti agadal. Madam Rita? Wan, Manang, ti amo ni Vivian agayam ko. Baknang dangamin, kan awan paggastusan da. Anya? Wan, Manang, uray ni Vivian agayam ko. Da Madam Rita ti tumulong kan kwa na iti matrikula na. Sigurado ka iti dayta? Amang ano anya mati katukad na dayta tulong da. Nasaya at da, Manang. No kayat mo, sumurot kanto kanyak intun Sabado. No addawayam. Tayam mo ka kadakwada. Kantap no mapanak na kam, anasaya at atao da Madam Rita. Agpada kayon nga dan iti lisensya iti panagmaneho. Awanan ti parikot. Agyaman kami unay, sir. Agyaman kami, sir. Ita, addan katulungak nga agdrive, no kasta nga da misyon na papanag. Anya misyon, sir? Kadwa na misyon ko, ket timapan kadagiti lugar nga kasapulan iti tulong. Kastagayam, sir. Iswa na saya at adda kayo adwa. Tapno adda kaduag, no kasta nga da misyon apapanag. Agyaman kami iti panagtalagyo, sir. Nga oray ammoyo adakes kami at tao. Gaputa mo nga itultuloy yo ti panagbalbaliw yo. Wen, sir. Agbabawi kami kadagiti dakes nga aramid mi ti kalabas. Agtatakaw kami idi, sir. Kinapuno na. Kaya't mi asar kanto'y balayo. Wen, amok na ita. Damo pa'y lang nga makita kayo, ket amokon nga agtatakaw kayo. Sir? Ha? Ngem nasayat lata ti Diyos kunakmanen. Gaputa ita, ket nagbalbaliw kayon. Agbabawi kami niti kinadakes mi, sir. Nasayat launay. Ket ita, ilinteg yon ti dalan yo. Kasta ti aramiden mi, sir. Katagyaman kami kada kayo. Tada kayo tinang tulong kada kami. Wan, sir. Agyaman kami unay kada kayo. Kat di ka agdanag, sir. Tasaan kami akas iti sigod. Sabali kami itan, sir. Saan kami ngagtatakaw akas iti sigod. Nakaamiris kami, sir. Maragsakanak para kada kayo. Vivian, anak, kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mo't, nanang. At ada nga igaad ko ti agadal. Nang runa pa'y taanda tumulong kanya. Wen, anak, di mo sayangan day taabindisyon kan ka. Wen, nanang. Ay, kaslaad da na parot asiit iti pusok, anak ko. Anya? Nabangaran ak iti husto. Kanaragsakak. Kabaudyanan na. Mariknak matlaang anti kastoy. Saan ako nga agparikot kan agdandanag iti husto. Naimbag ti Diyos, nanang. Wanan ako. Naimbag ti Diyos. Sige, aglaba kayo manen. Katamuyo ka di, magustuak ti labayo. Nadalos kan nabanglo.
Kaya't naasawan, nalaing kayo nga aglaba. Nadalos ti trabaho yo. Kat saanak ang nagbidot at tumulong kada kayo. Gapo, tanapundo kayo iti trabaho yo. Agyaman kami, madam. Saysayatan mi ti trabaho mi, madam. Gaputa di mi kayat ama ikat ti panagtalakyo kada kami. Nang runa pa'y kat nakasaysaya at kayo, madam. Wan nga rod, madam. Saan amamati ni manang ko at tulungan dak iti panagadal ko. Iso akayat na nga umay to sumarungkar kada kayo. Tapon kan na no pudno ti imbagak. Wen, Arlene, ayabam to ni manang mo. Kaya't kumatamaam mo. Wen gayam, malagip ko. Kasangay ni Mario inton umay alawas. Apag iso, mangangay tayo iti basit a party. Agyamanak, madam. Ala, aglaba kayo. Kat agmerienda kayo lata inton mabisin kayo. Siya kung ti makaamong agluto iti pangaldawan tayo. Tumulong kaming tulatan nga agluto, madam. Nalaingak nga agluto. Oray siya, madam. Nalaingak mo't nga agluto. O sige, nuday ta, tikunayo. Magustuhak ti luto yo. Awan makunak kada kayo adwa. Ad-adda ama ay ayo ak kada kayo. Gaputan na laing kayo nga agluto. Kayat ko nga inton kasangay ni Mario, da kayo ti kadwak nga agluto. Wan, madam. Wen, madam. Nasaya at launay, tanalaing kayo nga agluto. Dayta ti may sa apaglaingak, madam. Oray siyak, madam. Kanayon nak idi nga isuro day dinanang ko. Idi ubingak pay laeng. Kat aging ga ita, saan ko analipatan dagiti insuro na? Nalaing ti inam nga agluto, no kasta. Wan, madam. Ala, mangantayon. Kat aglalang-lang tayo at allo. Rimwar ti asawa kakadwa na da Orlan ken Diego. Para iti misyon. Misyon, madam? Wen, adda mapanda tulungan. Talaga gayam ama nagtulong kayo, madam. Mario, kasangay mo inton bigat. Saan ka kadi nga agselebrar? Umdas kaniya kung ti agkararag, kanagyaman iti Diyos. Gapo tadimtang manen ti kasangay ko. Napanunot ko, anasaysaya at no agselebrar tayo. Kanapag iso nga umay ti kabsat ni Arlene. Awisan ta amin ida. Ti pamilya ni Diego, ti pamilya da Orlan, ti pamilya ni Arlene, ken dagiti daddo mapay akatulungan ta. Iti kasta, iso dati kadwata nga agselebrar. Sige, makamu ka, Rita. Kasarita kida. Kat da Arlene kan Vivian ti kadwak nga agluto. Nalaing gayam dagiti nga agluto. Bilibak kadakwada. Ala, kasta nga rod ti aramidan tayo. Awan ti makunak iti dayta, Rita. Inawagan nak ni Madam Rita. Kasangay gayam ni Sir Mario inton Sabado. Kat data kanu ti kadwa na nga agluto. Wen, Arlene, kastama ti inyawag na kanya. Sige Kuna na nga awisak ni manang ko. Tapno maam-am muna. Wen awisam tapno agaam tayo amin. Nasayaan mo. Parang agam-amo da ka ni manong ko. Kat ang ginusto da. Mayat nga ron, ano kasta? Anya nga iti amuta, no ag ginusto da manong ko, kan manang mo. Asino di kinasaritam iti cellphone mo? Ni ka di Mr. Bag. Di mo nawagan iti Mr. Bag. Orlan ko namlatan kan kwano. O sige. Ag-date kayo kadi? Saan nga iso ti kinasarita kiti cellphone ko? No dikat ni ading ko. Oh, apay, adda parikot na?
Kaya't nakano makasarita di among na at tumulong kan kwa na iti matrikula na. Oo, talaga? Ay na, naimbag man tada tumulong iti matrikula na. Adda pa'y lagayam kasta at tao itanya. When my friend, at dalat tamat dagiti nasasaya at tao. Iso ako yugak ni Aileen into nagsapat. Tamapan kami iti ayan ti amo na. Sige, friend. Nagasat ti kapsat mo. Tada si dadaan at tumulong ken kwa na. Nga saan lang siya ti mapan. Sumurot ka magtap na adakadwa. Diyak kaya't adwa kami laang iti kabsat ko asumaw kadagi di abaknan. Kan may sa. Kasangay ka no ti don nga amo da. Iso nga ad-ad da mabaina. Kaya't ko ako yugan nakto. O sige, kuyugan kayo. Agyaman na ka. Ni, orasan asumaba ka kiyen tablado. O sige, agsaga na ako, friend. O sige, hay maskaram ha. Amaan numalipatan. Oh, aday ta. Nakaluto tayon. Uwan, madam. Agidasar tayon, madam. Wan. Nakasaganan ti lamisaan iti paraangan nyo, madam. Inikakon iti ap-ap na. O sige, nasaya at launay, Vivian. Alangarod, isagana tayon dagiti taraon. Aday ta, nakasaganan ti lechon, Orlan. Natadtadtan. Madam Damapay, umayan dagiti sa nga ili da madam. Datayo lakanumat ti agsasango. Ha? Sobra unay ti taraon. Ngam, umay to siguro, dagiti kaaroba ah. Nalabit akas ta. Ala, aramidan ta pa'y dagiti naskan nga aramidan ta. Sakbay amang rugi ti party. Huwag Orlan, sayang. Numabalin la ko mga imbitaran da Sharon kan Emma. Wen, ngam nakababain mait. Huwag nga rod. Ngam, padasak man nga ibagakan ni madama. Barang kayat na nga imbitarak da Emma kan Sharon. Dumaray nga ta da Sharon kan Emma, iti kasangay ni Don Mario. Gagayam, di uliwayan adenggan, ti maudi apasat ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Panagbabawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Panagbabawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya nga ta, no ibagak kan ni madam, taawisak daya makan Sharon. Saan nga ta nakababain? Padasak lang nga. Wanya, nakasagana gaya man telitsyon. Sir, mabalin ka ding awisan mi, tay dua gagayam mi. Dua dalaan, sir. Awan pare ko, Diego. Sige, awisin nyo ida. Un, sir. Agyaman kami unay. Sorry, Diego. Ngamin, adamat papanan ni itakin ni Sharon. Kat importante launay. Iso sorry ha, no di ka mapatgan. Sige. Awan parikot, Emma. Next time to lang Roden. Sorry ha. Wen, awan yaman na. Alang Rod, kastapay. Agan-anad kayo akanayon ka ni Sharon. Owen, Diego. Alang Rod, kastapay. Bye. Bye, Diego.
Oh, anya ti ko na ni Diego? Aw-awisan na ta iti kasangay ti amo da. Ngam imbagak asaan ta amakapan. Ta importante ti papananta ita. Mabalin mat, amapan kalata. Ay, saan Imbagak matkan ka akuyugan ka. Alang Rod, no nakasagana kan, rumortan. Wan Sharon. Nay, si kagayam day tadimsa ag itay iti Jeep. Kabsat. Papanam. Di tabalay ti amo dagiti anak ko. Sika, taga dito'y kakaday. Taapay nga adda ka dito. Dumarayak mat iti kasangay ti amo ti anak ko. Aya, no kasta, agpada ta kasangay ti darayan ta. Day taman dakkel abalay ti papanak kabsat. Ayan na. Day tani, day tadakkel abalay. Ha? Ay, agurek. Kat day tamat a number ti balay ti papanak. Kasangay ka no tinon nga amo ti anak ko. Kat nasken ka no dumarayak. Takayat nakamakita dangiti amo na. Kasta, di umay kang arudan, tasumrektan. Nasayate may kayo, nanang. Yamamok ni Diego agayem ko. Kumusta kan, Diego? Nasaya at mat, nana. Ayun gayam. Isuni tatang ko. Naawis mat ditoy. No kasta, da kayong anak mi, kat agayom kayo. Una na. Kita man nga agpayso ti panakairan-ranana. Taagam-amu kami mo't kinitatang mo. Maragsa kanak. Tagayam kayo gayam iti anak ni Kabsat Mimay. Wala. Umay kayo, tata. Nanang. Umay kayo, tagtugaw kayo. Urayan tayo arumar da Madam Rita ken Sir Mario. Nasaya at taimay kayo, kakabsat. Pagyamanan mi tadimaray kayo, itaakasangay ko. Wen, madam. Sir, di minamnamaan nga agkita kami kan ni Kabsat Mimay dito'y balayaw. Jak namnamaan at ti anak ko, kan ti anak na kat agayom, sir. Ma'am. Di minamnamaan nga agam-am muda. Ay ka nasaya at nga ron no kasta. Tapno agaam mo tayo amin. Makita mi anasaya at apaparoda Orlan ken Diego. Nupay kunada asigud adakes ti aramid da. Imbilang milat ta ida akameng ti pamilyami. Kat makita mi met ti panagbalbaliw da. Iso anak karagраgsakak, madam. Agyaman ak iti Diyos. Pagyamanan may, madam. Sir, tada kayo tinagbalain nga amo da. Naimbag unay ti Diyos. Tadi nang nagnatikar-kararag me kanikabsat Mimay. Nasaya at unay ti Diyos, kakabsat. Saan nga agbaliw ti ayat na? No kasta, kabsat mo ni Arlene, Sharon? Wan Orlan. Katkabsat ko mat ni Manong Orlan, Manang. Husto jay ko nata adwa, Vivian. Agbagay da manong mo, kan manang ko. Uli agpaiso. Husto kayo, agbagay daan doon. Kat no agayan ayat da. Anya? Puto ka di, Manong? Manang, agayan ayat kayo iti kabsat ni Vivian? Siya konti sumungbat. Wen, agayan ayat kami. Ayos. Madam Rita, siyak tay kabsat ni Arlene. Agyaman nakada kayo. Gaputa, tulungan nyo kano ti kabsat ko iti panagadal na. Wen, balasang ko. Makitak ngamin ang nagagat kan nasingpat ni Arlene. Akas kan ni Vivian, agayam na. No kasta, agyaman nga rod. Nasayaat kayo unay, madam. Nagsarita kami iti asawak. Kat inayon mi ni Arlene iti listaan dagiti estudyante nga agkasapulan iti tulong mi. Pagyamanak unay, madam. No kasta,
Mabalin ko nga rodon ti agikat iti sigod at trabaho. Kat mangsapulak iti mas disente. Oh, abay, anya ti trabaho, balasang ko. Manala iti club, madam. Anya? Ijay ngamin club. Nabibit asumrek kanyak ti kwarta. Ngamin, adalata dagiti lalaki amang tad kanyak iti kwarta. Ha? Saan kami ngagpapairwar ka ni Emma, madam? Ngam, makunasaan anasaya at ti panggadan mi. Oh, kastagayam. Kaya't ko makalpas ti kabsat ko iti panagadal na. Tapno nasaysaya at ti masakbayan na. Dayta ti gapuna ang nagtali na edak iji club. O ala, balasang ko. Kitaak no anya ti maitulong ko kan ka. Amangan no mabalin tayo ti manglukat iti kantina. Wenno, pagtagilakwan, ada kayo ti mangimaton. Jak ni namnama at ito'y gayam ti pangawisam kada kami kini Sharon, Keko. Un Emma, katjak mo't ni namnama. Adito'y gayam ti kunam adarayan yu aparte. Ti amo ni Arlene, isumat gayam ti amo yu. Gusto ka? Nagsaya atan apan nakairan ranana. Amom ka di, Emma. Nakasaysaya at damadam Rita, kan Sir Mario. Gapo kadakwada. Nakaamiris kami kan ni Orlan. Kat talaga nagbalbaliw kami. Nasaya at naunay. Dakas ti aramid ni. Tagtatakaw kami. Holdapar. Kan anyapay di ta adakas a pagkwartaan. Pagyamanan mi. Dadadasar kan madam. Ngay suda tinang ipamatmat. Adakas ti aramid mi. Adati mako na panagbabawi, Cheko. Kadda kayo ngay. Awan ka diti panggap yung agikat iti club. Mabalin siguro a pumanaw kami iti club. Basta ada sigurado a panggadan mi. Ngamin, narigat ti awan panggadan na. Takas kanya, siyak tinamnamaan dananan kantatang ko. Un Emma, padasan tayo ti agtitinulong. Para iti masakbayan tayo. Planok ti akid daw ititulong kada Don Mario. Ken Doña Rita, para kada kayo kini Emma. Sharon, takayat ko pumanaw kayo ni iti club. Diyak kayat ngagtalinaid kayo ijay. Saan ka nga agparikot iti dayta? Gaputa si dadaan at tumulong ni Madam Rita. Mangipatakdarda ka no iti pagtagilakwan, nga imatonan mi ka ni Emma. Tapno pumanaw kami ni ijay club. Uy, nasayat nga rod no kasta, Sharon. Among ka diyan nakaragragsakak ita, Orlan? Uray siya, nakaragragsakak. Gaputan am-amu ka. Kat nagbalin akaayan ayat ka. Naragsakak, gaputan nagbalbaliw kayon ka ni Diego. Naamok ti amin may papan kada kayo. Ngam itilikodan dayta. Inayat kalata. Taamok ka iti may sangal daw. Kat makaamiris ka. Kan, ang balbaliw ka. Nagbabawya akong ti amin adakas nga aramid ko iti. Iso nga ita, mga barwanan tayo. Para itinasaya at amasakbayan tayo. Agyaman na kada kayo amin kakabsat. Tadimar ay kayo ita akasangay ko. Ket danggayan dak nga gragsak, kaya nagyaman iti Diyos Apo. Tanadanon ko daytoy atawen ko. Ket sapay lakuma, taipaayan nagpay iti at atidog apa nagbiag. Naragsak apa nagkasangay mo, sir. Naragsak apa nagkasangay mo, Sir Mario? Sapay lakuma, taipaayan nakatidyos iti at atidog pay abiyag. Tapno itultuloy mo titumulong iti agkasapulan iti tulong mo. Agyaman ak iti daytaan ay bagam, Orlan. Agyaman ak unay kada kayo. Alangarod, intay pagsasangwan dagiti na isagana para iti daytoy akasangay ko.
Agpakada kaming arudan, madam, sir. Uray siyak, agpakada akmatan, sir, madam. Sige, katagyaman iti idadarayo. Agyaman kami iti dadarayo. Kat kayat ko asumarungkar kayo latta dito balay. Pagyamanan minukasta, madam. Pagyamanan mi manan. Tada kayo tinagbalin nga amo, daurlan kan Jigo. Sir, madam. Ituloy tayo nga ikararag, agtultuloy a panagbalbaliw da. Nagbabawyan dan tinapalabas. Isu nga ita, nalintegan ti dalan nga ayanda. Pagyamanan mi unay dayta, madam. Agyaman kami unay iti Diyos. Naitulod kan dito'y dagosyo, Sharon. Agyaman nak Orlan. Da Diego kan Emma. Napanda nag-date. Nasayat, met. Tadudo ata dito'y dagos mo. Tapno makapagsarita ta nga awan ti makasinga. Orlan. Agyaman akmanen. Tadi mo kitkitaan ti napalabas ko. Ket inayat naklatta, Sharon. Adda ti makuna apa nagbabawi, Orlan. Nang namnamaak nga iti may sangar daw, kat pagbabawyam dagiti dakas nga aramid mo idi. Kat pagyamanak, tadimtang day taagundaway. Naamiris ko, nga adayo gayam anaragragsak ti panagbiag, no pasig anasaya ti aramid. Iso nga ita, saan ako nga garamid iti dakas? Kat pinagbabawya akong tinapalabas. Nasayat no kasta Orlan. Agyaman akmat, tauray may saak lang aman nala, kat saan ka anadismaya. Inayat naklatta. When Sharon, ay ayatan ka. Kat iti panagbabawik, kan iti panagbalbaliw ko, paragan ka, kan iti pamilyak. Baliwan tayo ti mangrugi. Orlan. Sharon. Inarakop nakmutan, Orlan. Gaputan na ragsakak. Kat bay anak lang asi aarakop kan ka. Kabayatan ti panagsalita ta. Orlan. Ay ayatan ka, Sharon. Ay ayatan ka mat, Orlan. Agtinulong ta, para itinasayat a masakbayan ta. Kente agbalin to a pamilyata. Di ka man maipayan itinaranyag a panagbiag. Ngam ikarik, maipayan ka itinaragsak a pamilya. Uwan, Orlan. Agtinulong ta para itinasaya at amasakbayan, ti agbalinto a pamilyata. Nay, kabsat, si kagayam dayta. Ita ka nakiwisa? Huwain kabsat mimay. Tasaan ka nakaumay idi agsapa. Ay na, agpada tagayam. At damadlaw ko kan kakabsat. Kasla nakalawlawag teropam Gapungata tasaan akong nga agdandanag. Naragsaka kaon kabsat. Wen, agpada ta kabsat mimay. Sa anak maten nga agdandanag. Ngamen, nagbalbaliw ni Diego nga anak ko. Uray ni Orlan. Ay, agyaman ta iti Diyos, kapsat. Tanabang aran tamot laeng-en. Wan kapsat. Ngam ti parekot ko ita. Ket no sa dino ti pangalaak iti adu ababoy ama parte inton agkalaysa ni Diego. Agkalaysa? Ket no inyam amuna kanyak tay kaayan-ayat na. Ni Emma napintas mat abalasang sika. Jak namnamaen, ama kanobya ni Diego iti napintas adayak. Wen, kapsat, uray ni Orlan, inyam amuna mat kanyak tinobya na. Napintas mat laeng, Sharon tinagan na. Kapsat nagayam ni Arlene, agayam ni Vivian nga anak ko. Kamaudyanan na. Addanton manugang kaw. Uray siyak, addanton manugang ko.
fine. Kitadan to umatan apok nga ay aywanak. Ay, katuray siya ka. Maaddi anak tumet iti apaw anataer akas kanya. Uray siya kakabsat. Maadaanak tumet iti apuan na pintas. Akas kanya. Nakaragrag saka. Taado tinapaglakwan mi ita dito'y pwesto mi kini Sharon. Madlawan na ragsak ka. Pagyamanan mi iti Diyos. Taadada Madam Rita nang tulong kada kami. Wen, managtulong da. Iso asaan tayo asayangan dayta. Igaad tayo kit diti ag trabaho. Tatatayo matlaan ti agsayaat. Kumusta kayon? Adda kayo gayam dito pwesto dagiti babalasang Orlan, Diego. Wan, sir. Sinarungkaran mi ida. Wanya, kaya't yun ti agkalaysa? Agida na kalaysa ti maangay no kaskasano. Sir, agurnong kami pa'y para iti dayta abanag. Awan parikot iti dayta. Siya kung ti makamo iti gastos. Sir? Wen, nang runa tamay maysa tayo na pamilya. Inyarig kayon nga anak. Ngam, sir, Agkalaysa kayon. Tapno makita mi pa'y dagiti agbalin nga apo ko mi. Nakasaysaya at kayo atao, sir. subadan mi ti kinasayat yo kada kami, sir. At da kami lata iti sibay yo. Ket da kami ti mangaywan kada kayo kini madam. Agingay ti panagkapsot yo. Maragsa ka na kamakangag iti dayta anay bagam, Orlan. Katagyaman na kiti Diyos no kasta. Ket ala, agsaga na kayon. Ta double wedding ti maangay. Sir? Sir? Wen, Sharon, Emma. Dagamin ti makamoy ti gastos para iti kalaysayo. Nasaya at launay ti Diyos. Kadagitikas kada kami, anapudno iti panagbabawi na, sir. Wen, Sharon. Nunapudno ti panagbabawim, ket sidadaan ka nga agbalbaliw. Bendisyonan na ka ti Diyos. Ditan gagayam, tinaggibusan ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Panagbabawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.